Chinlung Today tha in petu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan kutnem kan lo kai. October ni 9 tlawngkai ni li zanlam thuthang kan lawrkhawmmi pawl cu Mindat tlawng in ralhrang pawl in bom an thlak, rualbanlo pakhat telin minung pali mual liam. ACDF paralṭha pahnih ralhmai hmun pakhat ah zalennak sual in an nun an hlan. Mawlai peng sung Tinghet operation sungah ralhrang camp paruk an la ih ralkaih tampi le ralthuam laksakmi tampi an nei. Waimaw le Bamaw doawknak ah ralhrang ralkhamnak camp le ṭanhmun an khuarnak pawl cu KIA le ṭangrual mipi ralkap pawl in an la kir sal. Ralhrang lam media telin minung 30 an thi. Yangon Beauty Land Hotel ih thawngnak palik pawl ih thusuahmi rinhlelh ding tampi a um. Trump cun Israel le Hamas in remdaihnak khuakhannak hmaisabik an lungkim thu a sim ti pawl an si ding. Mindat tlawng inn pawl ralhrang in bom an thlak, rualbanlo pakhat telin minung pali mual liam. Chin ramkulh thlanglam Mindat peng ṭaihne 2 le 3 sungih tlawng inn pawl cu ralhrang pawl in mizan ah raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah tlawngta minung pathum le rualbanlo pakhat telin minung pali an thi ih minung 20 leng in hriam an tuar, tiah tualsungmi pawl in an sim. Mizan October ni 8 zan nazi 7 hrawngah Mandalay Tarau Air Force ihsin hung sotu ralhrang jet fighter pahnih in Mindat peng Ṭhinchawng khua tlawng inn le Wamatu khua tlawng inn bom an thlakmi a si, tiah khuasungmi pakhat in a sim. Himi bom thlak awknak ruangah Ṭhinchawng khua tlawng inn ih kum 10 hrihruai tlawngta pathum le rualbanlo nunau pakhat an thi. Cu tlunah minung 20 lenglo in hriam an tuar ih Wanmatu tlawng ahcun thi le hriam tuar an um lo nain inn nasa tukin a siat, tiah tualsungmi pawl le raltlan ṭuanvo neitu an sim. Thi le hriam tuartu pawl cu Ṭhinchawng tlawng inn sung Catholic siangbawi pakhat ih tlawng onmi le raltlan camp pawl hmunkhat ih tlawng an onnak hmun a si, tiah Mindat raltlan lam ṭuanvo neitu Salai Yoki in a sim. Kan dung October ni 4 khalah Mindat khuapi sungih hmun hnih cu vanzam thawn bom an thlak ruangah khuasungmi pathum in hriam an tuar, tiah Mindat Senpi ukhruaitu pawl in an sim. Ralkap Kawngsil pawl in July ni 30 ni khat an thusuahmi pawihruak dinhmun le ralkap uknak an tlangthanmi khuapi 63 sungah Mindat khuapi khal a tel ih August, September thla le October thla sungah veili tiang rori bom an thlak, tiah thei a si. Hrilawknak a naih vivo vekin ralhrang pawl hin bom an thlakmi khal tuihlan hnakin an tuah sinsin ih October ni 6 Tarincuat thlathul zan khalah Sagaing ramṭhen Chawng U peng Bungtu khuasung miburpi bom an thlak ruangah minung 27 an thi ih minung 50 hrawng in hriam an tuar, tiah Senpi ukhruaitu pawl le mipi ralkap pawl in an sim. ACDF paralṭha pahnih ralhmai hmun pakhat ah zalennak sual in an nun an hlan. Makui ramṭhen ih tlaknak lam Asu Chin ram ih mipi ralkap a simi Asu Chin Defence Force, ACDF paralṭha pahnih cu ralhmai hmun pakhat ah an nun cem tiang ram le miphun hrang zalennak sual phah in an nun an hlan, tiah ACDF in mipi theihternak an nei. Kan dung October ni 7 ah khan Asu Chin mipi ralkap ACDF paralṭha a simi Salai Bubu Win le Salai Pi Sung Aung Tei pahnih cu tlunlam thupek vekin ram le miphun hrang hna an ṭuan phah ralhmai hmun pakhat ih nun hlan an si, tiah ACDF in October ni 8 ah an tarlang. Mualliamtu paralṭha tei pahnih cu Asu Chin miphun mihrat khuakheng dinhmun in upatnak sang bik an pek thu a cem hrih lomi kan tumtahmi pawl hrang a tanglaitu pawl in ral kan run do peh vivo ding, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhmai hmun pakhat ih nun an hlannak thu thawn pehpar in doawknak thuhla pawl cu tui dinhmun ah sim awk a remcang hrih lo, tiah ACDF thuphuangtu Salai Khani Li Bui in a sim. ACDF ih an thusuahmi sungah cun tui caan ihsin paralṭha pahnih cu ram hrang an hnaṭuannak ihsin ban an si zo ruangah pehparnak kan nei nawn lo ih an feh duhnak ih an feh thei zo thu an tlangthannak thu ah an tarlang. Makui ramṭhen le Baku ramṭhen sungih Asu Chin ram pawl ah ACDF ralkap pawl cangvaihnak an nei ih thuneihnak latu ralhrang pawl cu rualpi ṭha dang pawl thawn kawmawh in theitawk ih rak do rerotu Chin ralkap an si. Mawlai peng sung Tinghet operation sungah ralhrang camp paruk an la ih ralkaih tampi le ralthuam tampi laksakmi an nei. Sagaing ramṭhen Mawlai peng sung Tinghet operation sungah ralhrang camp paruk an laksak thu Mawlai mipi ralkap ṭangkhawm sungih ṭuanvo neitu sirhsan in ramsung media pawl in an tarlang. Kan dung August thla le September thla ah khan Mawlai peng sungih ralhrang camp pawl cu mipi ralkap ṭangkhawm pawl in Tinghet operation hmin thawn raldonak an fehpi. Cumi ah ralhrang pawl ih Ṭhawta khua Pyusawṭhi camp, Awzikhung Pyusawṭhi camp, Ngiaungwin Pyusawṭhi gate camp, Nawngping khua camp, Napin khua camp le Ṭawnginn khua ralhrang camp paruk pawl an laksak thu theih a si. Ṭawnginn sakhan ahcun ralhrang pawl anmah tein an tlandarh ṭheh, a zatein camp ruk kan la ngah, ralhrang thi le hriamtuar, ralkaihmi, ralthuam kan la ngahmi pawl cu ṭuanvo neitu pawl in an run than leh ding. Mipi ralkap lam khalin thi le hriamtuar an um. Tu ahcun ral a dai, do awknak zianghman a um lo, ngiaraw dinhmun kan si, tiah Mawlai mipi ralkap ṭangkhawm ṭuanvo neitu in a sim. Tinghet operation cu Mawlai mipi ralkap ṭangkhawm a simi Pengpi Battalion 1, Battalion 2, Battalion 3, Battalion 4, Pakapha le mipi kilhimtu Palapha pawl ṭangkhawm in an domi a si. Tinghet operation sungah ralkap council lam ihsin lo theih lo ih kaihkhihmi Pyithusit pali pawl cu an ralthuam pawl thawn an pek awk ruangah mipi ralkap pawl in sunloihnak an pek thu theih a si. Waimaw le Bamaw do awknak ah ralhrang ralkhamnak camp le ṭanhmun an khuarnak camp pawl cu KIA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in an la kir sal. Ralhrang lam media telin minung 30 an thi. Kachin ramkulh Waimaw le Bamaw do awknak ah ralhrang pawl ih ralkhamnak camp pawl le ṭanhmun an khuarnak hmun pawl cu KIA le ṭangkhawm pawl in an la kir sal thu KIO KIA thuphuangtu Colonel Nawbu sirhsan in ramsung media pawl in an tarlang. Kan dung October ni 6 Waimaw khuapi Khalaya 58 Battalion ih ralhrang le Pyithusit minung 100 hrawng in KIA ṭanhmun khuarnak Lemian khua an nor thu, cuvek ih an nor hnu nasa tukin an kap aw ih October ni 8 ahcun KIA le ṭangkhawm pawl in do kir sal in ralhrang camp ṭhenkhat an laksak salmi a si. Cumi ihsin ralhrang pawl cu tuihlan ih an rak um cianak Khalaya 58 Battalion sungah an kir sal tiah an sim. KIO thuphuangtu Colonel Nawbu in kan umnak hmun lamah leipar ihsin in nor, nitin kan kap aw, tui kan lakmi cu hngetkhoh zet ih an retmi an camppi pawl cu a si lo. An ralkhamnak camp pawl kan lakmi a si. Tuihlan ih kan camp in laksakmi pawl khal tu ahcun kanmah in kan la kir sal zo, tiah a sim. Cuih tlunah Bamaw do awknak khalah nitin nasa tukin kah awknak a suak ih KIA le ṭangkhawm ralkap pawl in Khalaya 47 Battalion kiang ṭanhmun an khuarnak a mal bik hmun li an laksak zo thu, do awknak sungah ralhrang lam media telin a dang ralbawi pawl thawn minung tampi an thi, tiah Colonel Nawbu in an dinhmun pawl a simfiang. Do awknak cu nitin a peh, Khalaya 47 ih an ralkilnak hmun pawl, khuasung inn ih an umnak pawl kanmah in kan la kir sal zo. Mani sun ah khan ralhrang lam media telin ralbawipi pawl an thi. Cun peng 2 hrawng hlannak ih ralhrang ṭanhmun khuarnak hmun thum hmun li khal kanmah in kan la kir sal zo, tiah Colonel Nawbu in a sim. October thla sung ralkap council pawl ih Khalaya 237, Khamaya 387 le Khamaya 415 Battalion sungih media pathum telin ralhrang minung 30 leng an thi, tiah KIA thuthang hram in ramsung media hnenah a sim. Cuvek thotho in a dang Kachin thuthang hram khal in ralhrang ralbawi pawl an thih thu ah thudik a si thu a nemhnget. Kachin ramkulh sungih ralhrang ṭanhmun khuarnak pawl le an camp pawl cu KIA hohami mipi ralkap ṭangkhawm pawl in cawl loin an do. Cuih tlunah ralhrang mi nornak pawl an rak kham vekin anmah va do kirsalnak pawl khal cawl loin kan tuah, tiah KIA thuthang hram pakhat in a sim. Yangon Beauty Land Hotel ih thah-awknak palik pawl ih thusuahmi rinhlelh ding tampi a um, tiah an sim. Nunau pakhat cu a taksa ruang satbel in rapthlak le tuksumza ih an thahnak Yangon khuapi Beauty Land Hotel thah-awknak sual tuahtu cu game atcilhmi kum 18 hrihruai mino a si. A thinlung ruahnak kim lo ruangah mithat a si thu ralkap kawngsil pawl ih thusuahmi parah rinhlelhnak tampi a um thu mipi le palik ṭuanhlun ṭhenkhat pawl in an sim. October ni 6 ah Yangon khuapi Pabedan peng ih number 32 Beautyland Hotel room number 502 sangkate lenglam aircon outdoor pahnih karlak hnawmbawm sung ruak an hmuh thu palik pawl ih thu an dondan vekin an va zoh dik. Cumi ah hnawmbawm sungah a sungril pawl le a kawngtit an hlepmi nunau pakhat ih ruak an hmuh ruangah Pabedan Myoma palik kem ah Penal Code section 302 thawn thubuai tuah a si, tiah an sim. Cumi ihsin zingzoinak an neih hnu thah tuartu hi Bago ramṭhen Nattalin peng ih um Ma Sumiat Win kum 23 a si thu le sual tuahtu cu Takita peng ih um Awng Khan Caw Zin kum 18 le a tlangvalpa Bahan peng ih um I Mun Awng kum 19 an si thu October ni 8 ah anmai umnak inn veve ah an kai ih Awng Khan Caw Zin te inn sung ihsin mithahnak ih a hmanmi thuamhnaw pawl, steel nam pahnih, mitthi mobile phone telin phone pathum le a pehparmi thilri pawl kan sar, tiah palik pawl in an sim. Sual tuahtu Awng Khan Caw ih a reldan vek a si len amah hi game atcil, mithat ih ruak thuhlo zuknung luarkai tuk ih a zoh thu October ni 5 ah leader hmin nei Telegram ihsin Ma Sumiat Win cu nuam aw dingin sumpai thawn an ko ih Beautyland Hotel room number 502 sung an nuam awk rero lai. Ma Sumiat Win cu a ken ciami nam thawn rapthlak zetin a that. A sungril pawl le a kawngtit pawl hlepsuak in a hlon thu, cumi ihsin a tlangvalpa I Mun Awng cu hotel ah ko in room sung ih thisen pawl thianfainak le Ma Sumiat Win ih ruak an thuhlo thu a phuang aw, tiah ralkap kawngsil pawl in an sim. Himi thil thlengmi ah ralkap kawngsil palik pawl ih an tarlang dan vek a si len thah tuar nunau cu hlawhhlang vek ih an suah vekin mithattu mipa khal thinlung ruahnak kim lo vekin an suah. Hivek hi sual tuahtu an humnak tla a si thei, tiah kum 30 sung palik rak ṭuan dahtu palik bawi ṭuanhlun in Irrawaddy Burmese hnenah a sim. Anih cun thubuai an tuah pek ihsin section 302 pakhat lawng an hmang, ngaingai ahcun thubuai fate ihsin thokin an telh dingmi a si. Hotel ah feh ding ih an zawlletnak, hlan ihsin rak timtuah cianak, mithahnak, ruak thuhlonak pawl hi an telh tengteng dingmi a si. Tu hi thi ding tiang hremnak pek theih dingmi a si nain anmai duhdan vekin thubuai an tuah ih thi ding tiang hremnak pe thei lo dingin an tuah hrim, tiah a sim. Himi thu thawn pehpar in thinlung lam zoihnitnak neitu pakhat khal in sual tuahtu hin ngaingai tein thinlung lam harsatnak neitu a si ahcun mi a thah ṭheh khalah felfai tein ruak a thup lo ding, hivekin an cangvai dah lo, tiah a sim. Trump cun Israel le Hamas in remdaihnak khuakhannak hmaisabik an lungkim thu a sim. America President Donald Trump cun Israel le Hamas kum 2 rei zomi do-awknak ticem dingin santhuanthu tling le mangbangza karbak pakhat dinhmun ah Gaza Strip remdaihnak khuakhannak a pakhatnak dinhmun an lungkim tlang thu a sim, tiah AFP in tlawngkai ni thum ah an tarlang. Trump ih thupi 20 a put luhmi remdaihnak khuakhannak cu Egypt ram ih an relkhawm hnu tui lungkim tlangnak an ngahmi a si ih Palestine ralhrang Hamas pawl in an kaihmi pawl an thlah ṭheh ding vekin Israel ralkap pawl khal in tui an lungkim tlangmi vekin ramri tiang dung an sip ding thu Trump in a rel. Israel le Hamas in remdaihnak khuakhannak hmaisabik an lungkim tlang ti ka thei ih ka uang aw zet. Himi cu kaihtuartu pawl zaten a rei hlanah an thlah thlang ding ih Israel khal in a hngetkhohmi reipi daih tlaitluan remdaihnak hrang karbak pakhat si dingin an lungkim tlangmi ramri tiang an ralkap pawl dung an sipter ding, tiah Trump in a sim. Cuih tlunah Trump cun karlak ihsin thulai rak hawlsaktu Qatar, Egypt le Turkey ram pawl parah lungawi thu a sim bet ih remdaihnak tuahtu zaten thluasuah dong hram uh ti khalin a rel tel. Israel le Hamas pawl cu thawngtla pawl le kaihkhihmi pawl thlengawknak le Gaza ramah bomnak an luh theinak ding thu ah lungkim tlangnak an tuah zo, tiah thulai hawlsaktu pawl ih an sim thu Egypt ram neihmi le a pehparmi media pawl in an tarlang. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu cun kaihkhihmi pawl cu Pathian bomnak thawn inn lamah kan hruai kir sal ding, tiah a sim. Trump khal in lungkim tlangnak kan naih tuk zo ruangah tuizarh ahcun Middle East lam ka tlawng men thei, tiah tuihlan ah a rak sim. Tuizarh cem hlan a si lo len Pathian ni hrawngah ka feh men thei a ti ih, Egypt ram a feh men thei nain ralbuainak nasa tein an tuarnak Gaza ram ih feh ding khal a ruah rero thu a rel. Trump ih khuakhannak ahcun kahcolhnak hrang siseh, Gaza ah kaihkhihmi zatein suah ṭheh dingin siseh, Hamas pawl ralthuam thlah dingin le Israel ralkap pawl tui an umnak ihsin nuam tetein dung an sip vivo ding ti pawl khal a tel. Kan thuthang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi, nidang khalah in rak ngaisak cio ding kan lo sawm. Zing lamah thuthang dang thawn kan tong aw sal ding.